boy 50. Nganong ing-ani man, or pasakit lang imong ipanghatag. Nasumhan na ba ka sa akong gugma mo? Imo na lang kung ibalibag. Berting dayasad nimo, nagkadugay naganampog ang walay klaro. Imong gugma mo na lang og bubblegum. Tamis lang jud sa kinaunhan. Ing-ani ba jud di ay kinahanglan pa bang akong isakripisyo? Buhat sa imong pasakitan ng effort na hulog sa kalayo pagkawalay ayo. Kung isulti na lang unta nimo sa una, nga dula ra imong gugma, dili unta ko masakitan og dili ko unta karon sa imo mahimo og tanga. Dili ra pala limahigugma og tamantaman. Tausad ko dili ko bula nga imong dula-dulaan. May pang ML tarungon pa nga dili ma-defend pero ikaw wala jud kay matasan. Sulti daw kus kamatuuran para sa akong mabalaan. Di mo lang makunin mo og panakibutas para siya imong makalimtan. O tungod ba kay publiko o tungod ba kay dili ko gwapo? Basin mainsulto ka sa imong markada maong gibiyaan ko nimo. Wala ko nagkulang gihatag na ako ang tanan para ikaw malipay lang. Tanang oras wala na ako gisayangan, giampingan, gibantayan ka sa ikaw pang kauban. Gibawala nimo ang gugma nga akong gipanghaguan. Imurang suklian o pagpiyag pasakit akong tughan. Imurang gisuklian, pagpiyag pasakit ang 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 akong tughan. Imurang gisuklian, pagpiyag pasakit akong tughan.